السلام اخوان، اتمنى كل شيء يكون بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات على قناتكم قناة مصطفى بي اس، للتعلق سواء باستعداد لمباراة، تعليم، تخصص تربية بدنية او اغناء المعرفة بكل ما يتعلق بهذه المادة. اخوان voilà في بارتي 4 في لا فيزيولوجي، بعد ما درنا بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 voilà حنا بارتي 4 اللي غنكملوا فيها على داك الشيء اللي دوينا عليه في الفيديو السابق. اخوان اخر حاجه درناها فيديو اللي دوينا على فيلير انرجيتيك، دوينا على فيزيولوجي ديفينيسيون ديالها، شناهي علاش اهميه ديالها في لو بي اس. دوينا في الفيديو الثاني على لي فيلير انرجيتيك. فيديو التالت دوينا على كونترول ميسكولير دو موفمون، لا كونتراكسيون ميسكولير، تيب دو كونتراكسيون ميسكولير. بقينا في VO2 max ولا consommation maximale oxygène. ولا يا اخوان دعوا على بركة الله. ولكن قبل ما نبداو، كنتي اول مرة كتفرج فيا ساش دير ابوني، تفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، دير جيم وشي كومنتير، ولا كان عندك شي تساؤل خلي تحت في كومنتير. دعوا على بركة الله اخوان. VO2 max ولا consommation maximale d'oxygène، شنو هي ديفينيسيون دو VO2 max؟ لا VO2 max او كونسوماسيون ماكسيمال دوكسيجين كوريسبون à la qualité maximale de O2 qu'un organisme est capable d'utiliser à l'effort. Cet indice s'exprime en lettres par minute, lettres fois minute moins 1, ou en millilitres par minute et par kilogramme de poids de corps. Millilitres fois minute fois kilogramme moins 1. وان VO2 max هي الكمية ديال الأكسجين اللي تستعمل الجسم ديالنا فاش نكونو دايرين واحد ليفور VMA ديالنا. وعندو جوج وحدات، سوا ليتر فوا مينيت موانزا، سوا مليليتر فوا مينيت فوا كيلوغرام موانزا. هنا غندويو عن النسبة، بالنسبة لي فام وبالنسبة لي زوم. لي فام اي لي زوم نو سون با تو تافي ايغو فاس ا سولا. جينيرالمون لي فام présentant la valeur inférieure de 10% à celle de l'homme. On retrouve classiquement des valeurs 50 ml fois minute fois kilogramme moins 1 pour des sportifs faiblement entraînés. Nestlé, qu'on est sportif, tu consommes environ 50 ml fois minute fois kilogramme moins 1 pour les sportifs faiblement entraînés. Et des valeurs pouvant atteindre 75 à 80 ml fois minute fois kilogramme moins 1 pour les athlètes très haut niveau. كل ما كنتي اتليت تري اوت نيفو ولا عندك واحد كاليتي فيزيك مزيان، تكون كونسوماسيون ديالك كثيرة. علاش؟ حيت الميسكل يحتاج باش يعطي ايفور كبار تحتاج اكسجين كبار، اذا تكونسومي اكسجين كبار اكثر من واحد اللي ما تيديرش رياضة. هذا ما كان بالنسبة VO2 max. ندوزو لو كيو ار ولا كوتيديان ريسبيراتوار. شنو هي ديفينيسيون ديالو؟ سي لو رابور فوليم دوكسيجين دو كربون اكسبيري سور لو فوليم دوكسيجين انسبيري، في سي او 2 سور في او 2. هو القسمة كيو ار ايغال في سي او 2 سور في او 2، هي القسمة ديال فوليم دوكسيجين دو كربون اكسبيري اللي تنخرجو سور لو فوليم اللي تندخلو. سا فالور هاد كيو ار تكون الفالور ديالو بين 0.7 حتى لواحد. كل ما كان قريب لواحد كل ما كان احسن، حيت تخرج تكون تتخرج واحد السي او 2 كثير. المهم اخوان فين بقينا؟ فاريي سولون دون دي كونديسيون ايروبي. ماشي ندويو على في او 2 ماكس تنكونو في الايروبي، ماشي ندويو على fréquence tchankounou flyerobi varier selon la part respective au sein de carburant utilisé pour les muscles, les glucides et de lipides. Plus elle est élevée, plus en cédant. Kima gatlikoum, koul makan qareb lou wahed, koul makan tchatay maximal jism dialk, tchatay performance maximale dial. Et dan, alèch tchankounou tchankounou ريسبيراسيون خاصها تكون مزيانه باش تخرج كاع هذاك ثنائي اكسيد الكربون كومبلي. المهم هذه هي الفورمول كيو ار اللي هو كوتيديان ريسبيراتوار ايغال في سي او 2 اللي تنخرجو، فوليوم اللي كنخرجو سيغ فوليوم اللي كندخلو.
fréquence maximale ou la fréquence cardiaque maximale. Ce n'est rien d'autre que votre fréquence cardiaque maximale, c'est-à-dire la plus haute valeur de fréquence cardiaque que votre organisme est capable d'atteindre. Une formule très simple peut vous permettre d'avoir une idée de ce que ceci devient être pour chacun. Cette formule n'est pas très précise. Fréquence cardiaque maximale égale 220 moins âge en année. مثلاً انت عندك 30 عام هتشد 220 ناقص 30 هتعطيك 190. اذا فريكونس كاردياك ماكسيمال ديالك هي 190. الا كانت بزاف راه عندك شي مشكل مريض ولا شي حاجه. Attention, tout à fait. Il existe nombreux différentes interindividuelles et cette formule ne peut pas forcément convenir pour tout le monde. Ce n'est qu'une indication. Imaginez que je prends cette formule, mais je vais vous dire que je vais vous dire que je vais vous dire que qui peut être plus ou moins précis en fonction des personnes. Est-ce que vous avez des marques, vous avez des choses, vous avez des choses. On me dit fréquence cardiaque maximale à la formule. VMA. La vitesse VMA ou vitesse maximale aérobie. C'est la petite vitesse qui peut permettre de solliciter une consommation d'oxygène maximale. Une vitesse, les gens qui consomment vers le kimia d'oxygène kbira. VO2 max. Certains acteurs l'appellent également VO2 max ou la vitesse associée ou le VO2 max. Plus concrètement, la VMA est la plus petite vitesse qui va vous permettre de développer au mieux votre système aérobie. Pour réaliser des bonnes séances de travail de VMA adaptées et calibrées pour chaque athlète, il est nécessaire de connaître sa vitesse. L'utilité de la VMA ou la VMA تساعدنا باش نديفلوبيو نوتر سيستيم ايروبي عن طريق لونترينمون. لونترينمون خاص تكون مدروسه سواء باغ كاباسيتي ولا بويسونس. هادو لي دو بارامتر اللي دوينا عليهم فيديوهات سابقه ما عقلتش بالضبط لكن دويت عليهم فيليير انرجيتيك. دوينا على دو بارامتر بويسونس اي كاباسيتي. VMA علاش تعرفوها تنديرو واحد بروغيسيون في لونترينمون باش نديفلوبيو هاد VMA. Pour réaliser une bonne séance de travail VMA adaptée et calibrée pour chaque athlète, il est nécessaire de connaître ses vitesses. Daroli. Cela se fait à laboratoire avec un recueil et une analyse de gaz expiré ou bien sur le terrain, comme ça a été le cas il y a quelque temps sur la piste de IF. Ensuite, il va être important de bien choisir le temps d'effort et de récupération afin de faire une sorte de que l'athlète travaille au maximum et ses possibilités sont en évidente de basculer du côté du surentraînement et de blessure. First, l'entraînement, l'athlète ou le chouah qui traîne, se forme de série. L'effort, récupération, lèche. باش ما يوقعش لاتليت في واحد سور اونترينمون وما يوقعش ليه دي بليسير. كلكو ريغل سامبل اون اي ان سي فيو لو جور على سو دون نومبر ريشيرش سيانتيفيك دون لو كاد دون سيونس رياليزي ا 100% دو في ام ا واسي كيل فو روتينير لا فيتيس دو كورس اي دونك ايغال لا في ام ا دو شاك. لا درنا واحد سيونس حنا اختارينا نخدمو 100% في ام ا notre تقريباً puissance تامي puissance. La vitesse de course خاصك ماشي تبقاش بدل الريتم تمشي هذيك VMA. مثلا انت VMA ديالك 15 km/h خاصك غادي 15 km/h. Le temps de récupération devrait être égal au temps d'effort. جري شي 5 دقائق غاتش ريكوبيري 5 دقائق. La récupération doit être active. Cela consiste simplement à courir pendant ces phases de récupération. L'idéal serait de courir avec une vitesse environ égale à la moitié de sa vitesse VMA. Cela revient alors
à trottiner sur une distance égale à la moitié de celle de travail. Mathélène, récupération. Gna, temps t égale temps اللي درتي فيه ليفور ما تجريش 5 دقائق غتكون 5 دقائق 5 دقائق ما تبقاش فيها تسمى ريكوبيراسيون اكتيف غتجري بها بواحد السرعه اللي تساوي النص ديال في ام ا مثلا كانت عندك 15 في ام ا تجري 7.5 في ام ا اذا خاصك تقطع نص المسافه ديال ديك اللي كنتي جريتي في الاول ما كانتش مع غادي بنص الفيتاس اذا خاصك تقطع نص المسافه une séance de VMA bien réalisée est normalement associée à des valeurs de fréquence cardiaque à l'effort très proche égal à fréquence maximale. باش تكون سيونس مزيانة خاص تكون فريكونس كاردياك ديالك باش تعرف انك درتي واحد لي فور اللي هو مزيان تكون قريبة فريكونس كاردياك ماكسيمال تما تبدا ديفلوبمون. اكزومبل كونكري هنا نعطيو مثال سواء ان اتليت كي عن في ام اي على 20 كيلومتر بار اور لا سيونس بروبوزي بو اتر اكزومبل 15 فوا 20 متر حنا اختارينا نديرو واحد الصيغه يجري 200 متر 200 متر 15 مره واش كون دي ريكوبيراسيون افيتر اونتر سير سيت اتليت دوفرا كورير 200 متر اللي حزينا حسبنا شحال يقطع 200 متر يقطع في 36 ثانيه خاص يقطع باش تمشي بفيتاس 20 حيت هو ما يكونش عند الكونتور تتحسبها بالوقت خاصك 200 متر تضربها في 36 مينوت 36 سكوند باردون اي تروتيني او دون سي ريكوبيراسيون افيك اون فيتاس دو 10 كم كيما قلنا في ريكوبيراسيون ريكوبيراسيون اكتيف نص ديال في ام انا عندنا 20 10 كيلومتر دير في ريكوبيراسيون بوندون ايغال 36 خاصك تقطع 100 متر حيت غادي بنص لا فيتاس اللي جينا نحسبوها لقاو 36 سكوند سولا غافيان الوغ افير 15 200 متر en 36 secondes, entrée ou coupée 100 mètres en 36 secondes. Une formule assez simple devient vous permettre d'extrapoler votre VO2 max à partir de votre VMA. Cependant, il est nécessaire de prendre la valeur obtenue avec précaution. Nous sommes en effet tout différents de cette formule, n'est peut-on aucun cas. Nous donnons une valeur précise et fiable de notre VO2 max, ce n'est qu'un indice. On a VO2 max, formule d'yala, il y a le wahde d'yala, il y a 1000 litres fois minute fois kilogramme moins 1, comme on a dit, tu sais où est 3,5 fois VMA. Et si, les gens ont dit la valeur. Voilà, à demain, quand la vidéo, tu me donnes l'échec d'yalcom, message, dire j'aime, ou si commentaire, zouen, ou tu abonnes, ou tu abonnes, ou tu fais le jaras, bish, fais-moi le chou vidéo. يطلع لك كان معكم مصطفى رومي قناتكم قناه مصطفى او بي اس فوالا هذا ما كان تلقاو في فيديو قادم ان شاء الله اللقاء في حلقه قادمه تشاو.